Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuonjezera masiku kapena nyengo ku nthawi imene inakhazikika. Ndikunena ichi chifukwa chakuti ena akutimva kunjaku aziwe kuti nthawi yotseka kulandira ma nomination paper ndi 4 o'clock tsiku la lero. Ndikutheka ena munabweresa ma nomination paper anu anakuwuzani kuti pitani mukakonzeni pena ndi pena mubweresenso. Ndechonde kumene muliko muyesese kuti kamati 4 o'clock mwafika pa constituency returning office kuti akuthandizeni. Ndipo mukafika 4 o'clock isanakwane chonde aziwitseni amene akuyendesa ntchito imeneyi pa center imeneyo. Chifukwa mukangofika ndikukhala kumbali chifukwa chakuti akuthandiza munthu wina, anthu aja sangaziwe kuti inu mwafika mu nyengo yake. Zikomo kwambiri ndikufuna nditengenso mpata kufotokozerapo zochitika pa tsiku loponya voti. Kuponya voti tizayamba 6 o'clock mmawa ndikutseka 4 koloko madzulo. Tikuyamba 6 koloko mmawa kutseka 4 koloko madzulo. Nde ikakwana 4 o'clock ngati panzere pali anthu kaya ndi 100 200 amenewo sitikabweza, amenewo apasidwa mpata wawo kuti aponye voti. Koma ngati wina angabwere 2 minutes past 4 1 minute past 4 ngakhale panzere pakhale anthu ochuluka bwanji, amene sangajoyine nzere umenewo chifukwa afika nthawi yotsekera itakwana. Ndikunena izi kufa muno ndi kunjako konse kuli atsogoleri. Tiyeni tipite tikalimbikitse anthu kuti kutseka kuponya voti ndi 4 o'clock. Asakatengerenso zomati ndimanyamuka zuwa likasala pang'ono kulowa. 4 o'clock limakhala zuwa likuwala. Cholinga chotsekera 4 o'clock ndicho kuti tiyambe kuwerenga zosatira kusanade. Ndechonde konse kumene tizipita kupanga misonkhano kwa anthu nonse amene mukundimva, uthenga umenewu ukafike, sitikufuna anthu azalephere kuponya voti chifukwa chakuti anabwera mochedwa pa center. Nde ikakwana 4 o'clock chimene timapanga nchakuti timatenga wogwira ntchito yachisankho ndikukamuyika kumapeto kwa nzere. Anthu amene ali pamenepo ali kusogolo kwake onsewo aponya voti, koma kumbuyo kwa ameneyo sikungabwerenso munthu wina watsopano. Nde atsogoleri onse tiyeni tizindikire ndondomeko imeneyi chifukwa choti zimatheka pa tsikulo anthu ena apita 10 past 4 apeza anthu ena akuponya voti ndi amakanena kwa atsogoleri kuti ine andibweza koma ndinapeza anthu akuponyabe voti, ine andikana chifukwa choti mwina ine ndi wachipani chakuti kapena ndikusapota candidate wakuti. Muzafunse kuti munafika nthawi yanji. Tikatseka voti 4 o'clock kapene munthu wositizira kuponya voti waponya voti yake, zowerengera zosatira zachisankho tizawerengera pa nzere omwewo. Palibe kunyamula ballot box kukawerengera kwina. Ndondomeko ya Malawi Electoral Commission ndiyo kuti nzere wina uliwonse woponyera voti umene pa chizungu timati polling station akawerenga pawokha. Nde kulibenso kuti yayi apa ndi Pandirande primary school kapena patsabango panali mizere 10 nde mizere 10 iphatikizane tiziwe kuti pano watsogola ndani. Ayi, alonse akuwerenga pawokha ndi kuphatikizira pawokha, ndipo monitor amene wayikidwa pa nzere akasayinire ndi kutenga kopi ya malizatsi ya pa nzere umenewo. Pano ndi apemphe apa mpando a Malawi Electoral Commission Justice Anabel Ntalimanja kuti abwere atiuze kuti apeza chani. Zikomo. Zikomo kwambiri Sangwani. Your Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera, aspiring candidate for the presidential election for Malawi Congress Party,
komanso running mate yanu engineer Bicc Mumba. Commission yaunikira mapepala anu amene mwatibweretsera masana ano ndipo mongogwirizira zikuoneka ngati zonse zili m'malo mwake. Pachifukwa cha chimenechi mapepala taalandira, koma tikudziwitseni kuti commission ikakhalanso pansi tikamaliza ntchito yonse yolandira mapepala kuti tikatsimikizire kuti zonse zofunikira pa malamulo zilipo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri apa mpando wa Malawi Electoral Commission Justice Annabel Ntalimanja. Olemekezeka amayi ndi abambo chifukwa chokuti Malawi Electoral Commission yalandira mapepala a candidate athu ndiye pano tapasa mpata kuti atipase speech yawo ngati candidate. Ndiye chayolemu kwa ine kuwapempha His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera kuti atilankhule. Zikomo. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Catherine Godanihara, Speaker of the Malawi National Assembly, and First Vice President of the Malawi Congress Party, My Lady Justice Annabel Ntalimanja, Chairperson of the Malawi Electoral Commission, and all the commissioners of the Malawi Electoral Commission here present. I have a whole list of people I needed to recognize, but my time is very limited. Amalawi anzanga, mzaka 5 zapitazi tadutsa mavuto ambiri ngati dziko zomwe ndine ndemwe sinkayembekezera amene ndalowa mboma mutatisankha kuti ndikhale president wanu mchaka cha 2020. Ambiri a inu mukadali pa mavuto koma mwapirira, ena mpaka pano mukadalira maliro chifukwa cha abale amene adafa chifukwa cha COVID, ena mukadali muululu chifukwa cha omwe anakusiyani chifukwa cha kolera, ena chifukwa cha mphepo ya Ana ndi Gombe ndi Freddy, komanso ena chifukwa cha ng'amba yomwe idawotcha minda yanu kukusiyani pa chipsinjo cha njala, ena mukadali muululu chifukwa cha okondedwa omwe atayika pa ngozi ya ndege, komanso nonse mukadavutika chifukwa cha kukwera kwa mitengo ya zinthu m'dziko lonse lapansi. Sichinali cholinga changa kuti mavuto onsewa atigwere, chifukwa cholinga changa chinali kuthana ndi mavuto ankhaninkhani omwe tinawapeza kale monga umphawi, kusowa kwa ntchito ndi kulima chakudya chokwanira. Komano popeza pamwamba pa mavuto onsewa panabweranso ena atsopano, nakhala ngati kuti ndi banja lomwe lili pa vuto la umphawi ndi njala, koma nkupezeka kuti litangoyamba kusowa vuto limeneli lapezekanso kuti lagweredwa matenda, lachitidwa maliro, laperedwa katundu, komanso lagumulidwa nyumba. Ndiye tikati nene moona mtima, dziko lathuli ndi banja loti linapanikizika zaka zimenezi. Ndiye mavuto atafika potere, mtsogoleri amakhala ngati kholo lomwe likuyenera kuonetsetsa kuti anthu apabanja asamalirane, makamaka chifukwa choti anthuwo nzachidziwikire kuti akhala okhumudwa
kuti zina zomwe ankayembekezera sizinachitike kamba kamavuto omwe adabwera mwadzidzidzi wosayembekezeka. Ndiye ine focus yanga monga kholo mzaka zimenezi inali zinthu zitatu: kumanga zitukuko zambiri zomwe zinagumuka, kupulumutsa miyoyo ya Malawi pa mavuto ogwa mwadzidzidzi, kupereka ndalama zothandiza mabanja ovutika ndi umphawi ndi njala, kukonza kayendetsedwe ka mabungwe a boma potumikira Amalawi, komanso kuyanjanitsa Amalawi kuti tisakhalire kulozana zala kapena kumenyana pa ziwawa zomwe zatigwera pa zowawazi. Zinthu 5 zimenezi ndi maziko omwe tayala ndi cholinga choti mu second term yanga poyamba 2025 mpaka 2030 zinthu zomwe titabweretse zintchito ndi chuma kwa achinyamata, azimayi ndi abambo nonse zikhale mchimake. Ngatere ndiye kuti nsima ya chitukuko tayimaliza kukandira, ndipo kwatsalako ine ndi avitumbwike mumbawa kuti tikuichakule, kuiphula, kuipakulira, aliyense wa inu kudyere pamodzi. Ndikudziwa kuti njala yopeza bwino mwayipirira nthawi yayitali, koma ndikudziwanso kuti popanda ino zitukuko zomwe tayala mdziko muno sizikadachitika. Ndiye pempho langa loti mundilole nsima ya chitukuko takuthyakulayi tikuphulireni komanso tikupakulireni kuti ine ndi avitumbiko tipititse chitukuko chanu patsogolo. Putting people over politics. Chifukwa mwakhala mukuona nokha masiku apitawa kutolo titachedwerapo, koma mtsogoleri wodziwa kuphikira anthu zabwino ndi ineyo, pamene enawa ngakhale mithiko ndi mapoto ali nawo zochita zawo nzamasanje. No ziwawa, no ndewo, no phokoso, mfundo zokhazokha, dziko lathu lilamtendere, tonse ndife abale, zikatha izi ubale wathu upitirirabe. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni nonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.